Bien, es el sábado 27 que lo vamos a estar realizando, una tradición que estamos tratando de imponer en Pueblo Ester, que se viene trabajando ya junto a la gente de Mujer Raíz y los grupos de vecinos que se han acercado y se han sumado a esta iniciativa para que el sábado 27 a partir de las 18 horas nos podamos juntar en Pavón entre San Martín y Córdoba, para que se ubique la gente desde donde están las canchas del Cajú hacia el lado de San Martín, donde va a estar el nuevo jardín de infantes que se está construyendo en la localidad, bueno, a un costadito. Ahí van a poder sumarse a esta gran fogata que tiene la intención de conmemorar entonces esta tradición y que, bueno, que impulsamos desde el municipio junto a Mujer Raíz y los vecinos de Pueblo Ester. Bien, mencionabas que esto ya es una tradición que se intenta instaurar aquí en la ciudad. ¿Hace cuánto que se viene llevando a cabo? Y lo llevamos adelante ya desde el año pasado que estamos con esta iniciativa, que se suman las diferentes instituciones, los jardines, los chicos por su cuenta, armando muñecos, armando diferentes ofrendas para entregar al fuego y tratar de así conseguir una hermosa fogata que represente esta actividad en Pueblo Ester. Bueno, justamente reiterábamos al inicio de la nota que ya la municipalidad ya había llevado a cabo talleres sobre este armado de muñecos que, bueno, ya se van a utilizar en esta fogata. Exactamente, la MUNI junto con los grupos de vecinos y con la gente de Mujer Raíz está llevando adelante los talleres para que aquel que quiera sumarse pueda acercarse a realizar entonces esos muñecos, que es parte o la parte más importante y más simbólica de esta fogata que vamos a realizar, como les decía, el sábado 27 a partir de las 18 horas. Bien, y ya para finalizar, y un poquito más juguetona la pregunta, pero ¿la municipalidad ya armó sus muñecos, ya se está preparando también para participar? Ay, eso no te sabría decir qué ha hecho cada uno, pero sí, están dentro de lo que se armó en los talleres, van a estar los muñecos que vamos a nosotros entregar en esta ofrenda al fuego.